Kırlangıç Meryemce'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün %100 doğal ilaç yapacağız. İki ayrı şekilde yapacağız. Bir tanesi siyah turp balla birlikte. İkincisi limon ve yine balla. Ben şimdi birinci yöntemi yapacağım. Bu siyah turpu değişik şekilde keseceğim. Hem kapaklı tencere gibi hem süzgeç gibi o şekle sokacağım. Bilindiği gibi turp şu an mevsimi. Topraktaki tüm mineralleri içeriyor. Kızım biraz boğazlarından rahatsız. Ben de şimdi hazır kızıma yaparken sizlerle de paylaşmak istedim. Boğazları ağrıdığı için rahat balgam söktürmesi için hem bu turpla balı hem limonla balı hiç ilaç kullanmadan natür olarak deneyebilirsiniz. Ben şimdi yapmaya başlayayım. Yapacağımız şurup bu kabın içerisinde olacak. Bunun içerisine güzel bir çukur yapacağım. Kesinlikle bu turpları da atmıyoruz. Limon sıkarak yiyebiliriz. Bu kısım alt kısmı kürdanla deleceğiz. Elimizden geldiği kadar kürdanla delik yapmaya çalışacağız. Arada bir kürdanları değiştiriyorum yumuşayınca. Önemli olan şu kısmından kürdan çıkıp delinmiş olması lazım. Bu kadar yeterli delik. Buradan ne kadar görülüyor bilmiyorum. Bu kabımız bayağı bir büyük. Şöyle yapacağım, oturtturacağım. Balımızdan içine koyacağım. Ben 3 kaşık koyacağım. Dolu dolu 3 kaşık. Buradaki bal delikten aşağıya süzülene kadar bunu bekleyeceğiz. Bunu da tencere kapağı gibi üzerini kapatacağız. Bunun işlemi tamam. Bu içindeki bal aşağıya süzülünce turpla birlikte sabahları 1 yemek kaşığı içmeniz yeterli. Eğer balgam söktürmek istiyorsanız sakın öğleden sonra balgam söktürücü herhangi bir şey içmeyin. Bu da ilaçta öğleden sonra balgam söktürücü ilaç içilmez. Bu olması için bunu kenara bırakacağım. Burada bir limon suyu var. Bir tane limon suyu. Bunun içine ekledim. Bu kadar bir limon suyun içine 1 yemek kaşığı bal yeterli. Dolu dolu 1 yemek kaşığı.
Bal bilindiği gibi hayatta tek bozulmayan şey baldır. Çok doğaldır. Limonla balı iyice karışana kadar karıştıracağız. Bu bayağı bir C vitamini alarak balgamı söktürebilirsiniz. Ama turp da çok sağlıklı. Bundan da içeceğiniz zaman sabahları öğleden evvel 1 yemek kaşığı yeterli. Çocuklara veriyorsanız 1 yemek kaşığı yeterli. Ama büyük birisi içecekse 2 yemek kaşığı da içebilir. Bunu da üzerini kapatırız. Bu şekil üzerini kapatarak muhafaza edebiliriz. Buzdolabına koymaya gerek yok bence. Kesinlikle bu turpları da ziyan etmiyoruz. Üzerine biraz tuzla bol limon suyu dökerek bunu da bu şekilde tüketiriz. Kışın turp çok sağlıklı arkadaşlar. Çünkü toprakta yetişen, direkt toprağa değerek büyüyen her türlü sebze meyveler topraktaki tüm mineralleri içinde barındırdığı için çok sağlıklı. Bunu da afiyetle yiyoruz. Bu turpun içine koyduğumuz balın daha sonraki aşamasını aşağıya süzüldükten sonraki halini bittikten sonra size göstereceğim. Benim bildiğim doğal olarak 2 tane yöntem balgam söktürücü. Sizin de bildiğiniz daha değişik yöntemler varsa bana yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Daha sonraki aşamada görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi turpun içindeki balımıza bakalım. Görmüş olduğunuz gibi içindeki bal aşağıya akmış. Şu şekil delikli. Bu sıvıyı tam görünsün diye şeye koyayım. Görmüş olduğunuz gibi bu renkte bu kadar. Şimdi tadına bir bakmak istiyorum. Bu sıvıda hem balın hem de turpun tadını alıyorsunuz. Hem balgam söktürücü olur, %100 doğal. Bunu sabahları 1 yemek kaşığı olarak içilebilir. Denemek isteyenlere kolay gelsin. En azından bir kere bir deneyin. Siz de faydasını göreceksiniz. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video yüklemem için bizi destekler, abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşme dileğiyle hoşça kalın arkadaşlar.